les enfants, la mer. Et voyez-vous là-bas, ils sont toujours ici, courant à travers la bruyère, et dans leur horizon paisible et rétréci, qu'ils aient toujours dispo, ils n'ont d'autre souci que s'abreuver d'air pur, se baigner de lumière. Sans jamais se lasser, ils vont tous les matins se rouler dans les hautes herbes et sonder les fourrés de leurs pas incertains. Les voir gambader, on dirait deux lutins, se courant sans merci dans les guerres superbes. Ils ne respectent rien, ni les fleurs, ni le blé. Ils pillent en petits vandales, son père est sans remords, et le voisin troublé, un jour les a surpris. Le plus vieux affublé de son lourd paletot, l'autre de ses sandales. Furtifs, ils s'échappaient, contents d'être parés de leurs gigantesques dépouilles, et chassant devant eux les oiseaux effarés. À travers les buissons en fleurs de nos grands prés, les voilà maintenant qu'ils poursuivent leurs fouilles. Mais ils n'ont pas encore, ou les vilains garçons, terminé leur longue journée, quand ils ont dévasté quelques champs de moisson, agacé le meunier de leurs folles chansons, et ramoné parfois la haute cheminée. Il faut qu'en revenu le soir près du foyer, que longuement ils se rappellent leur course dans les champs, et pour nous ennuyer, les voilà caquetant comme, au haut d'un noyer, des oiseaux babillards qui le soir se querellent. Et puis, le lendemain, prêts à recommencer, les voilà déjà dans la plaine. Si des arrêts parfois je veux les menacer, pliant sous l'ouragan pour le laisser passer, ils sortent bruyamment, cœur joyeux, bouche pleine. Ces effrontés faisant un tapage d'enfer, jamais content, toujours demandent. Si nous leur parlons du grave magistère, ils répondent. Ce qu'il nous faut, c'est le grand air. Ah, nous obéissons. Ce sont eux qui commandent. Le vieillard. Voyez-vous, ces enfants sont comme les oiseaux. Madame, il leur faut de l'espace. Il leur faut les grands prés, l'eau claire des ruisseaux, le sentier qui se perd à travers les roseaux, le soleil qui les bronze et la brise qui passe. Les enfants ont besoin de lumière et d'air pur, des bois touffus et des clairières. Ils trouvent cette chambre étroite, ce vieux mur. Ils préfèrent le ciel profond, chargé d'azur, aux lueurs du foyer, le soleil des bruyères. C'est là qu'ils vont puiser la joie et la santé. Et s'ils sont meilleurs que nous sommes, si le ciel sur leur front reflète sa beauté, c'est que ces chers enfants n'ont pas encore goûté à cette source amère où s'abreuvent les hommes. Oh, laissez-les. Pourquoi sitôt les rappeler de leur jeu bruyant dans la plaine? Pour ces petits lutins mal de foulée, les agents de la rive étroite et de mêlée, au vent frais du matin leur pure et chaude haleine. C'est mal d'écouter le babil des oiseaux, de voir pousser la moisson blonde, de plier sous ses doigts la tige des roseaux, pour tendre avec espoir le fragile réseau que peupleront demain les habitants de l'onde. Et n'avons-nous pas fait, madame, ce qu'ils font? N'avons-nous pas aimé les courses? Préféré la nature ou le son des buffons? Quand, lassés de courir dans le ravin profond, nous plongions nos pieds nus dans l'eau claire des sources. Non, vous avez beau faire, ils vous échapperont, par la porte ou par la fenêtre. Madame, croyez-moi, vous aurez cet affront de les voir, sans souci des plis de votre front, derrière ce rideau d'érable disparaître. Assez vite, ils viendront s'asseoir près du foyer pour conjuguer le plus doux verbe. Assez vite, il faudra, pour les désennuyer,
autre chose que l'onde où l'on voit tournoyer la pâle feuille morte et le frêle brin d'herbe. Ce temps-là viendra bien assez tôt. Laissez-les courir loin de votre demeure. Laissez-les sur les eaux tendres, leurs longs filets, ensanglanter leurs pieds aux pointes des galets, et pour un papillon qui vole, oubliez l'heure. Allez, enfants, courez, égayez de vos cris l'écho matinal des collines. Soyez bruyants afin que les oiseaux, surpris, se penchant sur le bord de leurs frêles abris, mêlent à vos chansons leurs notes cristallines. Les voilà donc partis. Oui, prompt comme l'éclair. Ils foulent l'herbe des prairies, grimpent sur les sommets, plongent dans le flot clair, prennent les bois d'assaut et font retentir l'air du bruit toujours joyeux de leurs espiègleries. Nous les avons perdus de vue. Ils sont bien loin, courant près de blondes ailes que l'on voit voltiger au-dessus du Saint-Foin. Tandis que nous, pensifs, nous n'avons d'autre soin que de courir après nos chimères cruelles. Mais ils nous reviendront, pleins de douces chansons ou livres de la vie apprise. Ils reviendront joyeux, et ces vilains garçons, et qui vous défendez de courir les buissons, charmeront, j'en suis sûr, vos oreilles surprises. De la nature en fleurs, visiteurs assidus, ils vous gazouilleront des choses qui vous feront songer à vos bonheurs perdus. Ils vous diront tout bas les secrets entendus lorsqu'ils passaient tout près des fleurs fraîches écloses.